ထောင်းသောရာခုနှစ်ဆယ်ကိုနှစ်မြန်မာတက္ကရာထောင်းသောရာခုနှစ်ဆယ်ကိုနှစ်ဝါကွန်လပ်ပြီးချောင်းနှစ်ယနေ့ခရစ်နှစ်2019ခုနှစ်အောက်တိုဘာလ9ရက်နေ့ပေါ်တော်ဟူနေ့မှာရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးမြောက်ကုန်းမြို့နယ်စပုတ်တိပြည်မှန်တော်ကြီးမှာဂျင်ပါပြည်လို့အပ်တဲ့ငါးရမိငယ်ဒေသတရားစကားမှာယနေ့မတ္တလူချင်းဖြစ်နေတရားလူကိုပေးလူကြသောလူချင်းပုဂ္ဂိုလ်များမှာ ကြည်ကြည်ဒေါ်ကြည်နှင့်ဒေါ်ခင်ညဖခင်ဦးစိန်လှမြင့်နှင့်မိခင်တော်အောင်ကြည်တို့အားရည်စိုးပြီးတော့တမိတော်မမသာဟိုဝင်းခိုင်နှင့်ဒေါ်သိန်းကြည်ထွေးမြေမောင်မဲကောင်းထက်တို့ကဓမ္မပူဇာအဖြစ်နဲ့ယနေ့မှတ်တယ်ပြီးတော့လှူဒါန်ပါတယ် ရကလူလူတိုင်းကြတဲ့မတ်တယ်လို့ရှင်များတရားနာပရိသတ်အပေါင်းတော်ကောင်းများတရားကိုရှာမိကြတဲ့ဓမ္မခဝေတိပုဂ္ဂိုလ်များတရားတော်ကိုမြတ်နိုးကြတဲ့ဓမ္မမာမကပုဂ္ဂိုလ်များအားလုံးတရားရှုမှတ်ရမယ့်အချိန်ရောက်ပါပြီတရားနာကတရားနာညာကခန္ဓာစိုက်ပြီးတော့ တရားပိုင်ရှင်ဖြစ်တော်မူသောမြတ်စွာဘုရားသခင်ကရောမြတ်ကြီးအားယုံပြုကြည်ညိုမှန်းထားလျက်ယောသိစွာအလုံးပိတရားများနာကြားပြီးတော့နှလုံးသွင်းရှင်မှတ်ပွားများပေးကြရမှာဖြစ်ပါတယ်ဝိပဿနာတရားအလုံးအားထုတ်တဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ဟာ တတိပဋ္ဌာန်ကျင့်ရမယ်လို့မနေ့ကကောတနေ့ကအကျယ်ရွယ်ဟောပြပေးခဲ့ပါတယ်အိန္ဒြေလုံးကြုံဖို့မိမိတဏ္ဍာမှာရှိတဲ့ဓာရဆိုတဲ့တကားပေါ်ကြီးတွေလုံကြုံနေဖို့တတိနဲ့ထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်ပေးရမယ် ဘယ်လိုတော့ဆိုတော့ကိရိတာမဝင်ဖို့အရေးကြီးပါတယ်ဝိပဿနာရှုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာကိရိတာမဝင်ရပါဘူးအပုတ်ကိဏမပြတ်တတတမပြတ်တအပုတ်ကိဏဆိုတဲ့စကားလုံးကိုအတ္တကရာဆရာတွေကပြောတော်ဆိုတော့အညေဟိအတ္တမေတံအရှုညာမှတပါအခြားသောစိတ် မဝင်စေနဲ့လို့ဒီလိုပြောထားပါတယ်အခြားသောစိတ်ဝင်လာရင်ဘာဖြစ်မလဲအခြားသောစိတ်လို့သာပြောလိုက်တာအဲ့ဒီအခြားသောစိတ်ရဲ့နောက်ွယ်မှာကိလေသာတရားကတန်းပြီးတော့ပါလာတာပရိစ္ဆေသမုပ္ပန်နိမဝတ္တနာပစ္စယတဏ္ဍာဒီလိုဆိုတာ ဒါကိရိတာဝင်ဖို့အတွက်ဝင်ပေါက်တစ်ခုပဲကိရိတာကဘယ်နေရာခဝင်လာတယ်လဲဘယ်တကားပေါက်ကအဲဘယ်အာနိစ္စကနေဝင်လာတယ်လဲဆိုရင်ဝေဒနာဆိုတဲ့အာနိစ္စကနေကိရိတာဝင်လာတာတကားပေါက်အနေနဲ့ပြောရင်တော့အလုံးသိတဲ့အတိုင်း6ပေါက်ပေါ့မျက်စိတကားပေါက်နားတကားပေါက်နှာခေါင်းတကားပေါက်တရားတကားပေါက်ကိုယ်တကားပေါက်စိတ်တကားပေါက်တကားပေါက်ကြီး6ပေါက် အဲ့ဒီတကားပေါ်ကြီး6ပေါ်မှာထုံစံအတိုင်းနာနေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီနန္တရားတွေကရုပ်ကိုမှီတယ်ဆိုတော့ယုံနေတာဖြစ်တယ်ပေါ့ယုံနေဖြစ်တယ်နာနေဖြစ်တယ်မျက်စိတကားဖွင့်ထားခိုက်မှာအစင်းယုံမျိုးဝင်တိုးတိုက်လာမြင်သိစိတ်များဖြစ်ပွားပြက်ရာမြင်မှန်းသိတဲ့စိတ်အဲ့ဒီစိတ်တွေဖြစ်တယ်ပြက်တယ်ဖြစ်တယ်ပြက်တယ် အဲ့ဒီလိုဖြစ်ပြတဲ့အခါကျတော့မြင်စိတ်တယ်မကဘူးကြံတဲ့ရုပ်တွေနံတွေလည်းတပေါင်းနဲ့ဖြစ်လာတာပဲเนาะအဲ့ဒီလိုဖြစ်လာတဲ့အခါကျတော့ဒီနေရာမှာငါလို့ငါမြင်တယ်လို့ယူလိုက်ရင်ဒိဋ္ဌိဝင်လာပြီကြီးလို့ကောင်းလိုက်တာလို့ယူလိုက်ရင်တဏှာဝင်လာပြီကြီးလို့မကောင်းဘူးလို့ယူလိုက်ရင်ဒေါသဝင်လာပြီ
ဒေါသရဲ့90ကတောကပရိဒိဝါဒုက္ခဓမ္မနတာဥပါယတာဒါတွေဖြစ်လာတာတဏှာရဲ့90ကတော့တဏှာရဲ့ပေါင်းသိနေကဒိဋ္ဌိနဲ့မာနအရိတရားတွေဖြစ်လာတာအိဒါရောမိစရိယာရောဆိုတာလည်းပဲဒါလည်းဒေါသရဲ့အတိုင်းဝင်နေပါပဲမြင်လိုက်ရတယ်မြင်လိုက်ရတယ်မြင်နေမြင်နေမြင်နေ ပါလေဘုရားကမြေမြေစိတ်ကမြေမြေစိတ်ကမြင်တာကိုအဲ့ဒီမြေစိတ်ကိုငါလို့ထင်လိုက်တာနဲ့တပြိုင်နဲ့90တွယ်ကိလေသာတွေတက်စီပြီးတော့ဝင်လာတာဘယ်တကဘောကဝင်လာလဲမျက်စိတကဘောက်ထုံးနေဒီဆိုနာတကဘောက်နှာခေါင်းတကဘောက်လျှာတကဘောက်ကိုယ်ကာယတကဘောက်စိတ်ဆိုတဲ့မနောတကဘောက်အဲ့ဒီတကဘောက်တွေကနေဝင်လာတာဝင်လာတာဒါကြောင့်မလို့ အခြားစိတ်ဝင်လာရင်ကိလေသာပါလာလိမ့်မယ်ဆိုတာဒါပြောတာပေါ့မြေစိတ်ကြားစိတ်နာစိတ်စားစိတ်တွေ့ထိစိတ်တွေ့တော်စိတ်အဲ့ဒီစိတ်တွေဝင်လာတဲ့နေ့တပိုင်းနဲ့ကိလေသာပါလာတာပဲဒါဖြင့်ကိလေသာမဝင်အောင်ဘာလုပ်မလဲဒီစိတ်တွေကမဝင်အောင်ဘယ်လိုလုပ်ထားမလဲတရားရှုမှတ်နေတဲ့အချိန်ခါမှာမျိုးလုံးပိတ်ထားတာမျက်စိမြေစိတ်ကတော့မဝင်ဘူးထား နာကတော့ကြားနေမယ်ကြားစီဖြစ်မယ်ကြားစီဖြစ်မယ်ကြားစီဖြစ်ရင်ကြားမယ်အတန်ကလေးကိုကြားမယ်သိမယ်ဥပိ္ခာပြုတ်လိုက်ပေါ့ဥပိ္ခာပြုတ်လိုက်ပေါ့အော်ကြားတယ်တော်ပြီဥပိ္ခာပြုတ်လိုက်သူ့ကိုဆက်ပြီးတော့သူနဲ့ပတ်သက်တဲ့နောက်စိတ်တွေမပေါ်စေနဲ့တထနေတိတဝိညာဏဆိုတဲ့အတိုင်းပဲမြေစိတ်ကိုအာယုံ မပြုတ်ဘဲနဲ့ဥပိ္ပခပြုတ်နိုင်ရင်သူ့ကိုအကြောင်းပြုတ်ပြီးတော့ဉာဏ်နဲ့စိတ်တွေလည်းဖြစ်ခွင့်မရတော့ဘူးအဲသူ့ကိုကယူဆိုင်ထားမယ်ဆိုရင်တော့ကယူဆိုင်လိုက်တာဆိုတာကတဏှာနဲ့ဒိဋ္ဌိတဏှာနဲ့ကယူဆိုင်မယ်ဒိဋ္ဌိနဲ့ကယူဆိုင်မယ်ဆိုရင်ဥပါဒံဖြစ်သွားပြီဥပါဒံဖြစ်သွားရင်သူ့ကိုအကြောင်းပြုတ်ပြီးတော့ဉာဏ်နဲ့တွေးစိတ်တွေလည်းဝင်လာလိမ့်မယ်နော်အဲ
မတော်တော့ဖြစ်လာရင်တော့မှအခြေမခိုင်စေနဲ့အမြင့်မတွယ်စေနဲ့ပုရိသေပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတော့ဒနာဒိဋ္ဌိဖြစ်တာတော့အဆမ်းမှုပေါ့လေဖြစ်မှာပဲဒါပေမဲ့အမြင့်မတွယ်စေနဲ့အမြင့်မတွယ်စေနဲ့တဏ္ဍစိတ်တွေလည်းအမြင့်မတွယ်စေနဲ့ဒိဋ္ဌိစိတ်တွေလည်းအမြင့်မတွယ်စေနဲ့တဏ္ဍစိတ်ဖြစ်ရင်တဏ္ဍစိတ်ဖြစ်တယ်လို့ပဲသဘောထားလိုက်ဒိဋ္ဌိစိတ်ဖြစ်ရင်ဒိဋ္ဌိစိတ်ဖြစ်တယ်လို့ပဲသဘောထားလိုက်အမြင့်မတွယ်စေနဲ့အမြင့်မတွယ်စေနဲ့ဆိုတာကသူ့ကိုနော်သူနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဆွမ်းလန်းမှုမထားနဲ့ဥပိ္ပကပြုထားလိုက်ဥပိ္ပကပြုထားလိုက်တော့ရိုးရိုးဥပိ္ပကပြုလို့တော့မရဘူးအဲ့ဒီနေရာမှာဉာဏ်စိတ်နဲ့အစားထိုးရမယ်။ဉာဏ်စိတ်နဲ့အစားထိုးရမယ်။အဲဒါကြောင့်မျက်စိကမြင်တဲ့မြင်စိတ်ဖြစ်တဲ့မြင်စိတ်ရဲ့နောက်မှာဉာဏ်စိတ်အစားထိုး။အဲမြင်စိတ်နောက်မှာဝေဒနာလေးဖြစ်လာတယ်ဝေဒနာဖြစ်တာမှသိလိုက်တယ်ဝေဒနာနောက်မှာဉာဏ်စိတ်နဲ့အစားထိုး။အဲဝိမျက်ဝေဒနာရဲ့နောက်မှာဉာဏ်စိတ်မဝင်နိုင်ရင်နောက်ဆက်တွဲဒိဋ္ဌိတို့တဏှာတို့ဒေါသတို့အဲဒီစိတ်တွေဖြစ်လာလိမ့်မယ်။အရိစိတ်ဖြစ်လာရင်အရိစိတ်ကိုလည်းဉာဏ်စိတ်နဲ့အစားထိုး။ဟာအစားထိုးဆိုတော့အစားထိုးဆိုတာကလွယ်လိုက်တာဘလို့အစားထိုးမလဲ။သိလိုက်ပေါ့သိလိုက်တာဉာဏ်ပဲသိလိုက်တာဉာဏ်ပဲ။သိတယ်ဆိုတာကလည်းဘလို့သိရမှာတော့ဟာပုဂ္ဂိုလ်မဟုတ်ဘူးတတ္တဝမဟုတ်ဘူးငါမဟုတ်ဘူးဒီသည်လေးသိဖို့လိုတယ်။ရေရောသိတယ်သိယုံနေတော့သိကြည်အကာကောမပိနိုင်ဘူးပေါ့နော်။အဲ့ဒါဘာလို့မလဲ။ဩမြင်စိတ်ဖြစ်တယ်အတကမြင့်စိတ်ပဲမြင့်စိတ်ကငါမမို့ပဲငါမြင်နာမမို့ပဲဒါပုဂ္ဂိုလ်တရားမမို့ပဲဒါမြင့်စိတ်ပဲဝေဒနာစိတ်ကလေးဖြစ်တဲ့ဝေဒနာစရာကတော့စိတ္တသိပ်ပေါ့အဲ့ဒီဝေဒနာစိတ္တသိပ်နဲ့ရှင်တဲ့စိတ်ကလေးဖြစ်တဲ့အတကဝေဒနာပဲဒါဝေဒနာပဲခံစားမှုလေးပဲကောင်းတယ်လို့လည်းခံစားမှာမကောင်းဘူးလို့လည်းခံစားမယ်ခံစားတာကခံစားတာပဲဒါငါမမို့ပဲငါနဲ့မှမဆိုင်ပဲငါမဟုတ်ဘူးငါအဆောက်မဟုတ်ဘူးငါနဲ့မဆိုင်ဘူးဒီလိုအဲ့ဒီလိုသဘောပေါက်လိုက်ရင်ဒါရေရုပ်ဖြစ်ကမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါဉာဏ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါဉာဏ်စိတ်နဲ့စားထုတ်လိုက်တာပဲအဲ့ဒီဝေဒနာနဲ့ရှင်တဲ့စိတ်နေရာမှာဉာဏ်စိတ်နဲ့အစားထုတ်လိုက်တာဉာဏ်စိတ်နဲ့စားထုတ်လိုက်တာဆိုတော့ဝေဒနာက
Urenabe. Ari Urenago, Urena Babello, ti, Pipia Babello, ti, Arilo di Magnampeda. Did I? Nilogaro, Yamme Pipu. Nyana Sato, Nyana Sato, Zero Nyanga. Go eat a matella, Mamu Pepe. Go eat a masodograga, Palara Mamu Pepe. Nyaneshu, Nyaneshu, Piora, Luerabo. Nyaneshuwa, Nyaneshuwa, Zero. Hanyanga Bamaro. Peneashimana Madi Vene, Bello Bola Mana Madi Vene. Penea, Nyanga Gozima, she lemashi Vene, Nyaneshu, Zero Yogi do Gapaloshu. Erajo. Nyan Pipu Suraga, Nyan Pia or Loma, Nyan Pieta. Nyanga, Paloloma Pimele, Nyanzara Tida, Dima, Nyan Pieta, Dima, Nyan Pieta. Madi, Nyan Pipu, Dima, Nyan Pieta. Erajo, Dinibu, Yiji. Taja, we better not shoot it, we better not shoot it, said Niyama. Amya Apshe, Sagalongali net. Matare Kajara, Sagalon Pomave, ding, bitter ticket. Anitara Pego, Sigam, Yamatuabo. Sagalon Pomave, ding, bitter Sagalon Nebe, a lolo dojara. Sagalonga Namabinya be Namabinya ne lolo miabu. Sagalone a lomolo pane, ticket, literally longan a lolo yama. Nyaneshu, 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 so be up. Nyaneshu, so be the same at Langilla Yone, and a Nyane shoot at a day bear. Mapshipapu, Mapshipu. Did a balomale, Nyampi on low. Nyampipo is a balomale, Tonsa and Dime, Tibi, Tibi is Ragalebe, Piara Lucima, Chilu Yara, Piara Lumishi, Chilu Miabu, Piaraga, the D, the Madi, Chiraga, Pinya. Oh, Pinya, so we mellow lebe, the Dima Babe, Mapshipala. The Marima Babe, Mepshipala, Tiluli the Bobotava. Ah, the river against Yamlu, Nyansra Chemie. I am Bula Daneshulu Yanibi. Tilulu Luna Totulu Mia. The river and in it, Saiji. Sego, Diboma, Suzu Saiji. Suzu Saiji do. Arilu Jibu Yan do a three tap of Saiji, Sajira Gatamadi, the dinner, the Madi. Naga, Babu Beniraga, Uriya. Uriya Yadriya, the Maria, the Marimaga, Toma. Ta Vibadanaya, Pema Lanjome. Di Lanjongani, Mashao Pena Baduma, Vibadana, Mepipu, Yogi, you know. Rajamolo, the D, Uriya, the Madi, Sura Lanjongo, Ayazo, Nimi on look, Ari Lanjongoya on look. Ari Lanjongoya of Babia Malay, Ashugango Dime. Mise boy, Mise Madime Mise Mamma di Labu, Wurena, Wurena Jara di Labi. How Wurena Mamma di Labu? Denna, Denna Jadi Labi. How Denna Mamma di Labu, Ubara, Ubara Jadi Labi Po. Denia Mara, Mimabe, Mira Niago Panso, Mira Niago, the Rilineji. Three lineage, or maybe, maybe so in the Marilina pencil, pencil being Pinyarina singing, singing belied at the Bobodaga, Pinya. I read the Bobby, so my Pinya Peter, my Shulu Yara Pinya Peter, my Eddie, the Baba de Agliha, oh, Mamma Pepe, Nausa Mamma Pepe, Nana Mamma Simebe, Ta Yogi Avala, Tan Nandi Avala. Erilu Yonan go Yonan Babe, so the Adigli, Molebi, Soroma, Sadoga, Dana, Soe, Dedi Soe. A Mimdoro, a Mimdoro. Dana, Mir Doye, Ubaram Chete, Dedi, Mir Doye, Ubaram Chete. Ubaram Chedoye, Kamaboa, Danabi. Kamaboa Yadoye, the Buria Disa, Miaubabi. The Buria Disa, Mjaldwarane, Kam Mjaldwarane, Ribaina, Doga Disa, Alulu Sadwarabe, Damiaro, Arajamulu, Danapi, Dananiama, Nyane Sato, Ubara, Didipi, Didiniama, Nyane Sato, Nyane Sato, Arilo Sato like Dane, a Sato like De Suraga, Pasibe Bobo Boresego, Danane Magine, Nyaneji,
Dating Emmajine, Yaneji. Pogodava Nasra and me, Mamizine. Oda Jope, Danambe, Dapia the Bobbe, Dapia the Bobbe, the Green Eji, the Dit the Mari Pinya, the other Munichi. Arilo Ginae. Yoda Baba, Nanda Baba go, Yoda Baba, Nanda Baba die, Tila lame, Tila lame. Arilo Tila, my Nyam Pieta, Arinya Lego, a Sese, me, or Lo Yuara. Power Nazara, Poara. Poares Raga, the Pivin, a Ginger, or Lo Yuara go. The Kogani, Nakuna Kogani, Ligu, Ligugani, Chaku, Sura Lube, a Yedre Apile, Yala Yame. Do ye? Dide. Adi swa in lile be mihala yam, tata yam, tata na yam, erago boare luqua. Arajamalo, nyango babiba, nyango babiba, gridari, mapiao, nyane sato viva, deti niyama, nyane sato viva, tana niyama, nyane sato viva, arido sato vile de kajara, messi de ga pointa kaima. Oh, ta messi de kabe. Sakusre Dora, Messi de Car Namopu, Nausamopu, Nanam Saibo. A sin yo meal window daila. Messi maladaida, a sin. Pogomobu, Tadamobu, da, a sin. Messi srale, Namopu. A sin srale, Namopu. Penia mama, Namababu. I didn't go down at a Kajara Papito. Mid the same ya, Pipoa Pia. Mimandi the city, Pite. Ah, Brumiano, Amianala, Hangamina Mambo Pepe. Damidi Sabe, Damidi Sabe. Mizabe, Mizay, Mizay, Mizay. Milade, Mizay, Jalade, Jazze, Nalade, Nazi. Ayada dilade, Sazi. Timandilade, Titize. Doing it, Dwizay, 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 Dwizay. Sidi Pinida, Namopu, Nausa Mopu, Nanamasamo. Arago, Nalu dosa in deity. Oh, Gilo Galeda, Natano Galeda, so ye, Dana. Danado Ubara, Danado deity to pay Ubara and people. Gilo Galeda, so in Tachi Chine. Natano Galeda, so in Tapira Natal Chine. Gilo Magoyen Dalma. Sitama, Doda Pinida. Papilo Doda Piedo, Gilo Magamo. Jilo Makayo and a Babylon of the Pierado, Nana Bada de Lutinidago. Nana Mabada Busoye, Bahama Doda Pisia, Mashibu. Nana Mabada de Yautuko Minasoye, Padaku Ma Mosia Le Mashibu, Amir Gazia Le Mashibu, Jimaka Musrale, Mashibu, Majiji Musrale, Mashibu. Arajamulo, Jijin de Tabo, Bola Lu, Suere Ubara Piedesrale. Ah, so that's why she looked. Majijine, a ya modu, Satan, my sweat or is rale. Nane, but the day so that, did she look? Did it here, digabe? Did he see him? Ajayde, Namajaipu. Did not go to Kugur or Lamabe? Did he the machine, Ajay Dalem Shibu, Namajay Dalem Shibu, Nanelema Badabu, Nana Bama Badabu so ye? Jaisalem Lubu, Majaisalem Lubu? Oh. Jai de Srale Nana Badalo, Diti. Majaibu Srale Nana Badalo, Diti. Nazo when Lare Ubaraza Piedora. Ubaraza when Lion, Campiadabi, Campiadoy Sadi Piedabi, Sadi Piedoy is Ramarana Doga Bridiva, Prisa the Mumba Saint Dana Bibo. Doga this as a set of Bibo. Takabauji, Judoabi. Takabogani Bido, Malula at the Kiridari, Telaho, Wenabi. Moezine, Moezine. Arilo Moebos Raga Balo Mule, Taga Beta. Majivania Mala, Mobu, Majivania Mamopu. G. Tavime, the Didi, the Dia, Horia, the Madi, Didia, the Mune, the Ritaji, no, the Ritaji. Arilo the Ritaji Lede Cajaro, the Ridina, the Ritaji, the Pepo Madrika Yamaro. Mien la de ayo. Ti lai de se. Kaza lai de virena. Lula bare sore dana. Malula babu sore dota. Aribo madrile kajilai.
Trika, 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 no? Arila, drilly, kajila, kajara, oh. Tariha, yodibe, nanibe, ngamobu, ngasamobu, nganamasaibu. Arilole, the bob, paula de kajara. Trilina kajila de kajara, oh. Malula de gilida, moinabu, the god lo norabu. Nazavia, the gangramaji, got a god lo yonet. Lola bila, malon lo debu. The galong on pedaga, the meta ascent. No? The galong on pedaga, the meta ascent. The meta ascent draga the gara lonore, glida moimu, hode, glida moimu. Lava da glida moimu, moi out, the delinet petare, hobby. Tabi met glida moi yomeshi de. A de de glida, mala yomeshi de. Shivida glida yat daddy, a nudia gara, yoma mopu. Mayabu soyele, neighbor, mayauna debu. Tigilida yat tatika. A chameye, gilida po all, lobin nane son yishini did it. A meshi, a chameye, a bembong, no? A meshi, a chameye, a bembong. A little balomole, a mikasa dupima. A mere dude as rabaludara, a nudiago pera. A nudias rabaledra, gilida yat tatigli. Kirida Pjede, Pibido Pjede, Pibido Tati Jane, Ari Tatiga Anudia, Ari Nudia's Red Tati Shee. Nota, Kirida Tapio Mabe. Arido, Kirida Tamapio. Lobos Raga, Amiba, Dubia Mapio. Anudia's Ramiego, Bana Dumale, Tadina Dumala, Mayabu. Tamarina Dumala, Mayabu. Bana Maya, Nyana Mayara, Nyana Maya. Rajamolo Grida Miego, Pesha Bibos Raga, the Matalas in it, Mayababu, the Matalas in a blob and Pomia on me the PC. Now so, the Maba Shiba, the Maba Koba San Sayri, Piso, Nijin Dama, the Grida, I meet Dulu, Maya. Nyana Mayara, no, Nyana Mayara. I didn't Yana do like my solution, allegedly, allegu Yana Mare. We better not Nyane Kube, Yanene. I did a Nyane Yare, Soro. Oh, Tama Abbey, Gino, Menya, Lagodera, Menya, Dagoda, Minyara Borino, Lagodera, Menya, Minyara Bo, Hadoda, Bri Menya Yay, didn't it with his Adire, and Agami Menya Yay, Kamaraka, Piabara, Kirita Dire, Menya Guru, Minyara Bo, Tabi Met, Kirita, I meet Penines Raga. Lagodara menya maya di bimelu lebe. We badana nyane, pshini, we badana nyan, pshini yungube, glida ye, ami, anudia, penainabe, penainelu, matayame. Erago, sari ma blue corne, pahana, prinya lu corne, pahana, pere, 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 sraga. Loba dota mapio dare the bomopuno. Agunahaga dara. Tamariga dara. Tadiga dara. Dare se. Nyana mabe yuyu nyanga dara. Mabenaimu. Nabriba brisida nyalone. Mabenaimu. Dayo me dara. Balune mape malesoye. We better than nyane jama beluyara. We better than nyan da mabe, no? Ponyido. Nyanze in it, take a symbiote at Bioa Mesoye. The Madana Nya, Mabena Nibu, Uriya Bianya, Mabena Nibu, Penganya, Mabena Nibu. Penganyang as a baby, Bono, Penganyang is a baby. A Biago, Mimi, Sure Chenjara. Ari Chengan is a bit of Nudia Grita as a baby. Arichingani Savira Pahana Prinya Pinibi Pahana Prinya Pinibi. Gridago sa penny below solore. Grida pere logo. Ariniagani sa lolonibi. Da logoda menya no mapidibu no. Mapidibi melebe. We badana menya a simpibi melu lebe. Arinyanga. Gridago pennybi soro. Di we badana lawa imada. Lothine lobe. Lowa jo nade lobe. Lagoda menya yama, tokidari peme, lagoda menya ya onome,
ลักษณะแม่ญาณรู้จักไล่ตาลักษณะแม่ญาณญาอย่างก้าวหน้าพอถ้าเป็นมาแล้วเว้ยลักษณะแม่ญาญามากิเลสตาเปรย์เลยสุดเลยสวยแล้วสมถะบาลเนี่ยวิปัสสนาญาณไข่ตาคาลามากูเว้ยวิปัสสนาญาณไข่ตาคาลาสระกะญาณโอ้อาจารย์มีอาภิเปาะมาสวยเพียบๆมีเนี่ยญาณเนี่ยเพียบๆม้องเนี่ยญาณแต่วิปัสสนาญาณอ่ะไป ဖြစ်ပြဆုံးတဲ့ညာကမဲ့ညာရဲ့အပိုင်အဲ့တော့ဝိပဿနာညာမှာဖြစ်ပြမြင်တဲ့ညာရှိတယ်ဖြစ်ပြမောင်းတဲ့ညာရှိတယ်ဖြစ်ပြမြင်တဲ့ညာကဟိုးနဘရဝပရိစ္ဆေရညာကနေပြီးတော့ဥရိယပြညာအထိဖြစ်ပြမောင်းတဲ့ညာကဘင်္ဂနေဘင်္ဂညာကနေစပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ညာအထိနောက်ပိုင်းညာတွေကတော့ဖြစ်ပြဆုံးတဲ့မဲ့ညာတဲ့မှာပါဝင်သွားတယ် လောကတရာမဲ့တော့မဟုတ်သေးဘူးသောတာပန်စစ်တော့မဟုတ်သေးဘူးဒါပေမဲ့လို့လည်းပဲဘင်္ဂနိဗ္ဗာန်ညာကြော်သွားပြီဒီတဲ့အစ်မြတ်သွားပြီဆိုရင်အဲ့ဒါလောကတရာရဲ့အခြေခံဖြစ်သွားပါပြီအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကိလေသာဘယ်ကစပယ်တော့လို့မရင်ဖြစ်ပြမောင်းတဲ့ညာရဲ့အဝိုင်းဣရိယာနေပဲအဲ့ဒီနေပဲကစပြီးတော့ กิริตาก็สะเป็นนี่พี่วิปัตตนัญญาဖြစ်ပြမောင်းတဲ့ဉာဏ်ဖြစ်ဖို့ပဲလိုပါတယ်เนาะအေးအဲ့ဒီအချိန်ကနေစပြီးတော့กิริตาเป็นပြီกิริตาเป็นပြီဆိုတော့อนุทยากิริตาလေးတွေဖြစ်ပြီเนี่ยเกณฑ์ทอดပြီย่อทอดပြီเน่ทอดပြီเจ้ทอดပြီกิริตาไม่ဖြစ်အောင်ตาให้อยู่ในมกาบุกิริตาชีวิตากิริตาเนี่ยตัตติกุบาเป็นนี่พี่ဆိုတော့ กิริตาหามะกองเมมะกองเตญญาต่อแล้วเวตุยะอลุโกปิปิวาวะมะลุ่นไหนเนาะปุ๊บอะหริโลมะลุ่นไหนอ๋อญานเนี่ยต้าไปได้อลุเปตัดไปได้อลุก็เวดาเอ็งดิริลงจองออสอนเท่เนี่ยอลุโหลดิโลขอเลยตะนี้อาภิเฮาดิเอ็งดิริริก็นี่พี่တော့กิริตามองเอาต้าได้อลุเนาะอะไรจังมะลุ မျက်စိတကဖွင့်ထားခိုက်မှာအစင်းယုံမျိုးဝင်တိုးတိုက်လာဖွင့်တာကမျက်စိတကတိုက်တာကအစင်းတိတာကမြင်စိမြင်သိစိတ်များဖြစ်ပွားပြက်ရတိတာကမြင်သိစိတ်နာဆိုရင်ဖွင့်တာကနားတကလာတိုက်တာကအသံတိတာကကြားစိနာတကု ဖွင့်တာကနှာခေါင်းတကလာတိုက်တာကအနံ့တိတာကနှာစိနောက်တစ်ခုဖွင့်တာကလျှာတကလာတိုက်တာကအရသာတိတာကအရသာတိတဲ့စိတ်စားစိနောက်တစ်ခုဖွင့်တာကကာယတကလာတိုက်တာကဒွိဋ္ဌိစရာအာယုံဒွိဋ္ဌိစရာအာယုံဆိုဒီကပတဝိတ္တဒိဇောတဝါယောတ ဒါတွေကဒွိဋ္ဌိစရာအာယုံနဲ့တရုတ်တွေလာတိုက်တာပဲတရုတ်တွေလာတိုက်တာပထဝီဓာတ်တွေလာတိုက်တယ်မာတယ်ပျော့တယ်တောင်းတယ်တင်းတယ်အဘောဓာဒေဇောဓာတ်တွေလာတိုက်တယ်ပူတယ်အေးတယ်ဝါယောဓာတ်တွေလာတိုက်တယ်တွန်းတယ်ကန်တယ်လှုပ်ရှားတယ်ငြိမ်သက်တယ်ဓာတ်တွေလာတိုက်တာအဲ့ဒါတွေလာတိုက်တာဘာဖြစ်တော့သိတယ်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 သိတာဘယ်လိုကသိဒွိဋ္ဌိစိတ်ကသိဒွိဋ္ဌိစိတ်ကသိတာသိ
babu, sorago, three ta, pitajiam, no? Three taji, three taji. Three taji of Babimle, the marilene. Dugo, susu, sai, susu, net, net, say windesa. Lily, net, net, are you beauty, nine daddy, the maribo. Did a say windesa, genie, bo, genie, nayam, susu, net, net, genie, nayam. Lily, net, net, genie, nayam, no? Bobo chacha, a boya shajidamu, mapia. A bimbi jidamu, mapia. Kido hano jidamu, mapia. Arasway, the mari said mohopu. Kido hano, kido hano, no? Ponyo, Modoga wagani bidu, parimoli puji, biba, mia, and mewang litigo, no? Pai nyayelo mohu, shaji dora bondamu. Tibonamu garo, parakuma. Mammy Male Mobu, Paragogo Male,
တိတိကြကြတိလိုက်မှလည်းမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီလိုကြည့်တယ်လို့မျိုးကြည့်လို့ကတော့တမာတိလို့ခေါ်လို့မရဘူးတမာတိဆိုတာစိတ်ဝင်စားကိုဖြစ်နေရမယ်စိုးစိုးဆိုက်ဆိုက်ကိုဖြစ်နေရမယ်နော်လေးလေးနက်နက်ကိုဖြစ်နေရမယ်စိတ်ဝင်စားဖြစ်နေရမယ်တည်ကျင်လိုက်တာဒါလေးကဘလို့လေးပါလေအာဒါလေးကယုတ်ဒါလေးကနာအယုတ်စရာဘလို့ဟာတော့ဟောတွေးပြီအဲ့ဒီယောဂဘလို့ဖြစ်မှာပါပါလေ ဟာဖြစ်ပြီးတော့ပြတ်တယ်လို့ပြောတယ်ဘလို့ဖြစ်ပြီးတော့ဘလို့ပြတ်တာတော့ဖြစ်တယ်ဆိုတာဘလို့ဟာတော့တိအောင်ကိုခရုတ္တဇာယစေဝန်တ္တဇာကြည့်ပြရအဲ့ဒီတော့မှငါကောပါသလားငါမပါဘူးဆိုရင်ဘလို့တော့ငါမဟုတ်ဘူးဆိုရင်ဘလို့တွေဖြစ်နေတာတော့ဘလို့တွေဖြစ်နေတာတော့ငါလို့ပြောနေတာငါနဲ့ဘယ်နေရာမှာပတ်သက်တယ်လဲဘယ်နေရာမှာငါလို့ပြောလို့ရတယ်လဲ ဟာကောတကယ်ရှိရလားဟာတိတိကျကျကိုနော်ဒီအချိန်ကလေးမှာတကယ်ဖွင့်ကြည့်တော့သုတေသနာပုံစံလေးနဲ့ကိုကြည့်နေရမှာဒါသုတေသနာပဲကိုမသိသေးတဲ့အရာကိုစူးစမ်းလေ့လာတဲ့သဘောဟာဒါသုတေသနာသဘောပဲအခုလဲကိုမသိသေးတဲ့အရာကိုတိတိကျကျကြည့်နေတာဘယ်လိုလေးပါလေဘယ်လိုလေးပါလေဘယ်လိုလေးပါလေရှောက်တွေးနေဖို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးနော် တို့တွေစာကြည့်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 တာသမားတွေသမားတွေနဲ့စာကြည့်လိုက်တာသဘောပေါက်တယ်သဘောပေါက်တာကပညာအဲ့ဒါကြောင့်ကြည်ပါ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 နော်အဲ့ဒီလိုမကြည့်ဘူးဆိုရင်တဏှာဝင်လာပါလိမ့်မယ်ဒိဋ္ဌိဝင်လာပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒီလိုဝင်လာပြီးရင်စွဲလေးတွေစွဲသွားပါလိမ့်မယ်ဥပါဒံဖြစ်သွားပါလိမ့်မယ်ဥပါဒံဖြစ်သွားပြီဆိုရင်ဒါ အဘောကအညံ့အောက်ကအမြင့်တနည်းကုဆုံသွားရင်အပင်တပင်ရှင်းသန့်သွားပြီအဘောကအညံ့ဆိုတာကဥပါဒံဆိုရယ်အောက်ကအမြင့်ဆိုတာကကုဏအနုတိယတတ္တိအနုတိယတတ္တိလည်းရှိနေတယ်အဘောကလည်းပဲဆွဲလေးရှိနေပြီဆိုရင်ဒီတဏှာနဲ့ဒီဒိဋ္ဌိကိုလွယ်လွယ်နဲ့ဖြတ်လို့မရတော့ဘူးလွယ်လွယ်နဲ့ဖြတ်လို့မရယုံနေတာမကဘူး တရားရှုနေရင်တော့ကြပေါ်လာပြီစိတ်ထဲမှာတော့ကြပေါ်လာပြီစိတ်ထဲမှာခဏခဏပေါ်လာတယ်ဆိုတာဟာပေါ်ခြင်းလို့ပေါ်တာမဟုတ်ဘူးဥပါဒါဆိုဖြစ်နေလို့ပေါ်တာအဲ့ဒီဥပါဒါဆိုကိုလည်းအောက်ကလက်ခံထားတာကအမြင့်အမြင့်ကအနုတိယအဲ့ဒီတော့ဖွင့်တော့ပရိသတ်တွေကနော်အပေါ်ကအညံ့ကောအောက်ကအမြင့်ကောနှစ်ခုလုံးကိုဖယ်ရှားခြင်းပါတယ်ဆိုရင်ဟုတ်လား အလဲကောင်းမှရှိတဲ့အပင်ကြီးကိုဖယ်ရှားပလိုက်အပင်ကြီးကိုအမြင့်နဲ့တကွာဆွဲနှုတ်ပလိုက်ဆွဲနှုတ်ရင်အမြင်လည်းပါသွားမယ်အညုံလည်းပါသွားမယ်အပင်အလဲကောင်းမှရှိတဲ့အပင်ကိုမိတက်ပလိုက်ရင်အမြင်လည်းလောင်သွားမှာပဲအညုံလည်းလောင်သွားမှာပဲအဲ့ဒါပေါ်စဲဖြစ်တဲ့ခန္ဓာကိုပေါ်စဲဉာဏ်နဲ့ကြည်ပေးဖို့ပဲလိုတယ်ပေါ်စဲဖြစ်တဲ့ခန္ဓာကိုပေါ်စဲဉာဏ်နဲ့ကြည်ပေးလိုက်နှံ
ne, long joy, pilate, a deep yard babby. Bose, canago, bose, nyanaji, nyay, a shay hong job, gilly that yari, cha, win look me yarab, a naka look me yarab, don't long john, what is the bobe? A little long john, what is solution? No, the baby ne, a new dia, so that 30, a mere kalida, but the baby ne, yo, or ave. A new ne, do that, what I saw little, the baby ne, ken or ave. อะไรโลกเกี่ยวกับจี้อ่ะพระราชาโมลูพะละมุเลยเนาะตริลัมโลสินะตริลัมโลสินะอ๋อดาริกาพะยาเรามีสิจาสิน้าสิซาสิทีสิด้วยสิอะไรชาวเมืองมาด้วยสิกะยีจีทรงเมอ่ะบอกว่าอายุงด้วยกูด้วยสิกะลักขันปิดอกแต่งขันปิดอกด้วยนี่ล่ะ เมียนลายยาเรศเจ้าก็เลยไปอาศัยในปัตตาลุเลยด้วยสิกาด้วยนิราเบจ้าเลยยาเรอันนั้นในปัตตาลุเลยด้วยสิกาด้วยนิราเบนาเลยยาเรอันนั้นในปัตตาลุเลยด้วยสิกาด้วยนิราเบชูเลยยาเรซาเลยยาเรยาดันในปัตตาลุเลยด้วยสิกาด้วยนิราเบที่เลยยาเรด้วยดีเจอายุในปัตตาลุเลยด้วยสิกาด้วยนิราเบแต่จำมุลด้วยสิ่งที่เมียนลายยาเรศเจ้าเลยยาเรอันนั้น
Sanayare, Ayada, Tilayare, Dudizia. Ari Johnny, the Gatang, and Dunirago. Ari Johnny, Ma, Taba, Janet, Pinyado, Paramado, Yodo, Sato, Sedato, Nebano, Dadilla, Barapoli. Pinyago, Paramagolo, Piovisomara, Sonabibo. Arida, do it, Santa, Nayada, Dudizia, Dadina Padalula, do it, Lu. Darin Mahode. Janet Yarina Badalule, twin it up. Twin it up, whether I do it up, don't do it up, twizzle, twizzle me on pambo, twizzle me on pan. Now, twizzle by jump chin, Mano, Taka Bauma, twizzia, ayon, la, died of shit. Mano, Daga, Puenta, Kaima. Jan, twizzia, ayon, mu, window, diala. Mano, Dagama, twizzia, ayoni, la, died. Adu jara amyaji. Asenda naya da dudizia le bare, pinya di le bare, prama di le bare, yodi le bare, nani le bare, neba le bare, lata jara. Arilo lada do, ho pa pito, duizi pita, ha duizi pitchen and pit, go pitchen lo pitala. Mofu, di ayoni di rorari, tailu pit. Ma pitchen bene go palu pini yarado, ha, ma pitchen muda biora, ari ayoni. Goga lakhanarago. Lakhanara pamadai, dwara malade dapo. Ari ayoni gulu. Papilo yau larado, gulakhanaro yau larapo. Kusitama, di ayonana padada solidi shinide, teddy zwechide, dana zwechide. Di ayonana padalo, makin nai musure, teddy. Nana makin nai teddy. Di ayonana padalo, pian bida sasa jene, dana. Da ubada. Ari is very shido, ti ayoniga, gozigani, piamadoabu. Mielongli may lie there, the marile, ditang lie there, a yaulavi. Duizia ayoni yaulavi. Yaulai da papile, duide. Duizia ayon yaulare, duide. Duide, duizia ayoniga yaulari. Duizia ayoni yaulari, duide, duide, duizia ayoniga yaulari. Duizia ayon yaula lo, duimide. Do me low let Duizia, I only yawlare. Lenida bono. Duizia, I yon yawla lule, do me da. Do me low let Duizia, I only ga, taka de lele, yawlara. Adida bapito, eh desra. Kanakana yawdle, yawlare sra. Go let canlo yawdabo. Go lemma kindi, eh de belamle. Go let cantalo, eh de ga, kanakana yawlara bo. Ara jamolo. A good way better than I soon is a Kala Kalema. No, Kala Kalema. Edego Lemakane. Duizia Ionigo, Lemakane. The Riline, Data. The Mariline, Data. Data, did I not allude? Javamna, did I not allude on Miyabu? Added a Balamune, Kuna Piadro, a Sato. A Sato is the Balamune, Ion Piao. Ion Piao, a deep Piao, Mianguinity Piao. Ari ayongo ayong mabune ayong piu ame ayongo shabido ayong piu. Pelune shamle tadi ne sha ra badu emle paramaro anapanapo wenli tuali no acha acha do ayong dene alu show video acha acha do ayong dene belu masin lo meyabu soye. Only 20 that Pian Gaula. Only 20 go that Piajila. Only 20, Tago that Piajila, no? Arajamula, only 20 Gado, Amira Giame, Mulak Matame. We rather not Longama, we rather not shoot at Niyama. Kakat is only a Pilai. Shuara, semi be a Pilai. Only 20 go, Pian Giama. A little Pianjito, only twelly. Only the twelly, the little genie in it. Only twelly bomb over the little cup bit of genie letter, Kajara. Go to get shoe arm, sugar. Ayo. Go ye at the demo, Paula Valim. Paula Valimes will be mellow lebe. Benyama bombless or Thule, Tonda and I, Manoma bombabe. Sodoga ayoni le pamapo, manoma porabe. Agu, shua mejuga canadile pamapomle, manoma pomabe.
Manoma la dai mabe bono. Manoma la dai mabe. Agunaranga. Pogodadawa. Nadrava yajamima. Sode ayoni. Manoma la dai do. Turana badada twizi pogedalu. Agulebe. Shuzia ayoni. Manoma la dai. Tune badada twizi pomabe. Tavime. Twizi chingara. Matune bubo. Pinya ayon. Ayon pupido. Twide twizi ga. Demu. Parama ayon ayon pupido. Twede, twizega, demu. Twizege, and it, I know, petubamle. Adamala, petubamle. I didn't matu was rock, a point of breed that he got in a matura of an alumle. Pinya, I young, I young people, let visit it, but am I young, I young people, let visit it, pide? Twizit it, pido. Palo jamale. But am I young, I young people, pide, twizigale, twizabe. Pinya ayong ayong bibro pide twizi gale, twizi be. A canny daga, pinya ayong piao po, ma piao nine look, ma piao nine naga canida. Dilo soy balomne, di pinya ayongo, parama ayone sato po. A sato in di pinya ayong a little piao mabe. Pinya ayong piao on blolomne. Agu, tila yare say, twinide say, twizi. ด้วยเดด้วยเดด้วยเดตีเดตีเดตีเดอายุงอายุไม่พูดเนี่ยเสกุบอายุพิวตีเดเสกุบอายุพิวด้วยเดเสกุบอายุพิวอะไรเสกุบอายุพิววิโดด้วยเนี่ยด้วยเดด้วยเดสระกาถ้าเกิดนั้นพิจารณาส่วนนี้แต่ปัญญาลีดันเปล่าจะปรมาลีดันเนี่ยเป็นพิวตีเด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 สระเสกเรกุบเสกจีอายุงอายุไม่พูดเนี่ยปรมาอายุงอายุพิววิโด ด้วยใจปอยเองอะไรอายุงอายุพิวบิดอด้วยใจปอนี่เรื่องขามาอายุงาปรมาพิเดด้วยอายุงาอายุพิวเลยอันเดเรมจีบีเมปิญญาอายุงาอายุพิวบิดอด้วยใจปอเรื่องเชื่อมาปิญญาอายุงาอายุพิวเนี่ยเนาะอันเดเรจีดวาบีปิญญาพิเดด้วยจันนาทีเรื่องดวาบีอะไรจำมาลูกอายุงาปิญญาพิพิปรมาพิพิอายุงาพิวเนี่ยด้วยใจกบอายุงาพิวอะไรเราไม่จำเม อายุงอายุพิวเนี่ยถ้าปิญญาลาปรมาลาข่อยเนี่ยเอาไหมก็ขึ้นมาอย่างนี้ตัวไปอย่างมาอย่างเด็กก็เด็กก็อยากเอาไหมอะไรเด็กบาลมันเนี่ยอายุงอายุไม่พิวเนี่ยด้วยสิ่งกูไปอายุพิวถ้าพูดยิ่งเรื่องนี้นะชาบิเรนนั่นเองเนาะเป็นหลังงานนี่เป็นตัวเป็นบางส่วนเนี่ยเป็นสิ่งยามันนี่แหละดูพิจารณาเราสองเนาะ ดีแล้วสิไม่เปลี่ยนยาวแล้วนะเว้ยแต่พอนี้เราเนี่ยชั่มมาเดี๋ยวแล้วสิพอเราชั่มมาเดี๋ยวแล้วสิสระก็เลยเว้ยจิตเราเจอกันมาบันทึกมุกเสียเราพยายามเยอะอุบัติเหตุยาเยอะแล้วสิไหมอดีตก็เราด้วยใจอายุงอายุไม่พิวเนี่ยด้วยใจกูไปอายุพิวทำไปถ้าดีเราเองพิวเราเองไหมเนาะเรื่องอารมณ์ช่องงบีเราเปล่าเลยไม่ส่วนยิ่งมีใจพิจารณาเลยน่าสงด้วยใจมันน่าสงนะเว้ย นั่นสิพี่เดชราเลยด้วยสิมาลันสงนาเบย์ซาสิพี่เดชราเลยด้วยสิมาลันสงนาเบย์ยานากองสิพี่เดชราเลยด้วยสิมาลันสงนาเบย์สุรบาเพลูที่มีสิทธิไล่จีนี่รอมเลยอดังนี้จ่าเลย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 อดังนี้นั่นเนี่ยนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยพาลูอะไรหรอกเสียชีวิตเว้ยเสียบ้านนี่รอมเลยด้วยนี่เลยสิกูเว้ย ไม่เอาพันกันไล่หน้าไม่สวยอารมณ์ที่เดิมมาจงเวนอะไรไปอารมณ์ที่เดิมได้ไหมพบพันเนี่ยอุปมาแต่การงาบอกไปบิดอ่ะเทียนชาเดียร์แต่การบอกกันนี่สองพันไม่สวยมาเริ่มมาด้วยอะไรพวกกูพันรู้ยามเมื่อสุดเนี่ยนี่แหละนี่สิได้ไหมฮัลโหลมาอะไรนี่แหละนี่สิได้เนี่ยพับพิโลโหรกาบอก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 ชอบพันยี่อะไรรู้ มาพามาเนาะอะไรเราพันยี่อาพี่อาพามาดอโรชี่เลือดวาระเดบาลูดาเลอติลเลือดวาระเดอติลเลือดดานเนี่ยเรียกไงเนี่ยเตจีดันนาสุเรกฤษดารุยโอลาดาเดเนาะอันนี้เรจีบาร์เลยอะไรจำมาลูมโนรักกับบอกกันนี่สองพามามโนรักกันนี่สองบอกกันนี่สองพามเมื่อส่วนยังโอลาดมีอายุ ที่มโนรักกับบอกกันนี่พี่เราสองพันเนี่ยข้ามาอายุงะโอลาดาเด
တွေးစိတ်ကလေးဖြစ်တယ်သိစိတ်ကလေးဖြစ်တယ်အဲ့ဒီသိစိတ်ကိုမရောက်ဖမ်းနိုင်တယ်မနောရကနေစောက်ဖမ်းရင်တွေးစိတ်ကိုမရောက်ဖမ်းမယ်တွေးစိတ်ကိုပဲမရောက်ဖမ်းတွေးစရာအယုံကိုသွားမှာဖမ်းပါနဲ့တွေးစရာအယုံကိုသွားမရှိပါနဲ့တွေးစရာအယုံကိုသွားပြီးတော့မသုံးသတ်မိပါစေနဲ့တွေးစိတ်ကိုပဲတိပေးပါတွေးစိတ်ကိုပဲကြည်ပေးပါတန်ခါမဟုတ်ဘူးငါ့ဥစ္စာမဟုတ်ဘူးငါလည်းမဆိုင်ဘူး
Alongdi, paramatha sore, wanyana kana kriwe jibe. Ari wanyana kana ne, atutu, dua biro, pieni dari ga, jane, na kana ribe. Ari kana ria miyaga, jodia be. Along wana do, seye, sedideye, jodia, kana ni ne biro, kana ngaba. Yokana ga, daba, na kana ga, liba. Ari do, duisi gani saupai, de akama. Hado kana de bare mia pieni mala. Kana ngaba sangma sangma mala. Maduine, kana ngaba no songo songle. Kana ngaba no migo mi, no? Ara jamolo. Manora gaba gani song video duisi. Bola de akama, ari duisi gligo mio pan video. Duisi gliya tabawa. Pieta tabawa. Pieta tabawa. Duisi gliya tabawa zraga. Yonaya tabawa. Pieta tabawa, pieta tabawa zraga, anisa, doka, anadaye, tabawa. Eri tabawa diagliligo, miau, jibila neme soye, aguna biogade, dana sore aswe, dedi sore aswe, eri sore malarao. Eri sore malarao soye, oh, auga, anudia sore amile de pibine, kanchak parave. Aboga anion sore ubara diale malarao. Anyong le malarabu, amye le malarabu, soi di binga, paluma, masyenai nabu. Di denane di diri paluma, ate masyenai nabu. Tapi bine, nyu chao wido, tiyame bawa, yaudha mabe, ari lupi yang poinobri tadika, shibuya mabo. Era wibadana lungaya, ane dara babe, wibadana lungaya, adika luwa me lupabe, no? Ari ระดับบ่าวปีดอกมีวิโรยะตระมาชีเดเมื่อที่เราเรียนกันเลยอาคุสิตระดับว่าเราชอบบ้าอริดว่าเราชอบมาดีบ้ามาดีก็อาเพียมโนดว่าเราอริมาปอลาระก็ยงเนนะขณะเพียงเปล่าขณะงาบ้าอะไรก็จีดอตัดีตมารีปิญญามีเนื้อข้าจาระพิบเยอพิบเยก็ถูกกัดดิสซาตัดีตมารีปิญญาก็เมกัดดิสซา จะน่าดีที่กิริยาที่อยากเรียนที่พี่เป็นเนี่ยข้าเจ้าตัวรักก็ตมุริยาติสสะตีรับบ่ตมุริยาติสสะเตยนิโรธาติสสะแสดงนิพพานยิ่งจะอรุโลยาลามาบาเบนะอะไรจะดีแล้วสิ่งใดแล้วสุดแล้วแก่ผิวผิดชั่วมาตรงตาพ่อแม่จะว่าเราใจตรงนี้ไปอารมณ์ตาลุขอเลยจ้า